Aloha nui kākou e nā hoa i pili mai me he poʻe iʻa lā i ka ʻau pū ʻana ma kahi hāiki o ka papa ke piʻi mai ke au ikaika o ke kai i kona pahu ʻana aʻe a kīkoʻo ma ka ʻae one o uka. Pēlā e piʻi mai nei ka nalu hoʻohuʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka hoihoi i nā loina Hawaiʻi ma waena o ka poʻe like ʻole, e laʻa ka ʻōpio, ka makua, ke kupuna, ke kupa a me ka malihini. I ʻō i ʻaneʻi e piʻi mai nei ke au o ka moana, a he mea ia e pīhoihoi ai kākou iʻa like ʻole, mai ka ulua moe ʻana o Hilo i ka pūpū a i ka pūpū moe one o Niʻihau. He kani hoʻāla ka leo ʻōiwi a he mea hōʻeu mai iā kākou pākahi e ʻeu aʻe a kau i ka nalu a ʻaulike aʻe me ka lōkahi, me ka leʻaleʻa, a me ke aloha. ʻOkoʻa paha nā kahaone o kākou e pae aku ai, akā he pilina paʻa loa ko kākou, kekahi i kekahi. A he ʻāuna iʻa nō ia a puni nā kai ʻewalu a hiki loa aku i nā kapa kai o nā ʻāina mamao. Aloha nō. Eia lā au ʻo Puakea. E au, ua hauʻoli, kahi koholā nui. He manini paha kēia. Ua he aha kēia? Ua manaʻo wau ʻo ʻoe ka ulua ʻO ʻoe ka e moe heʻe ana i paha. kona. No kou heʻe nalu ʻana kēia lā. Oh, ʻo ia. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻAe. ʻO ʻoe paha ka heʻe, ua heʻe ʻoe kēia lā, ʻeā? Ua hoʻāʻo. I ka nalu hoʻohuʻa. ʻĒ. ʻEā. Huʻa nui nō. Ma hea ʻoe kēia lā? ʻO ia wale nō. ʻO ka huʻa wale nō i ʻike ʻia. Akā, ua lohe wau e maikaʻi ana ka nalu kēia lā ma muli o kēlā ʻino e hiki mai ana. Ua nui ʻino nā nalu, no laila ʻaʻole maikaʻi loa. ʻAʻole kū ka nalu, he wahi huʻa. ʻAe, ʻo ia ke kumu nui ʻino ka huʻa. Kala mai, he wānana paha kēia ʻōlelo aʻu, ka nalu hoʻohuʻa. ʻAe. Aloha ʻino. Ua lilo kēia i ka huʻa. Ma hea ʻoukou kēia lā? Ma Makapuʻu. Oh, Makapuʻu. Kēlā kūʻono e, kēlā lae. He lae kēlā? ʻAʻole. Ka lae ʻo Makapuʻu, akā kēlā hono paha ʻAe, hono, ma kēia ʻae, kēlā ʻaoʻao. hono, ʻEā. ʻae. Kahi a, a mea, a wai a kēlā poʻe kanaka Hawaiʻi e. ʻO mea, Bumpy mā. ʻAe, kūkulu lākou ka lākou mea hae Hawaiʻi, ka lākou loʻi. Ma mua o kēlā, ke ʻoe hele ʻoe mai Waimānalo e, hele aku i mea Makapuʻu. He wahi maikaʻi kēlā e heʻenalu ai i ka nui o ka ʻAe, maikaʻi, manawa. akā ma muli o ka, he aha, ka makani nui e, ʻano ʻino kēia lā. ʻO Kaikai Yeah, kēlā ʻano. ʻe. Ua nui nō hoʻi nā kanaka ma laila. ʻO ia, ʻike wau ma kou ʻili ua hele ʻoe i kai. E huakala. No nehinei kēia, ua hele wau ma o koʻu hoa piʻi i uka i kēlā hale kukui o mea, ʻo Makapuʻu. ʻO ia? ʻO nani, nani lua ʻole. Oh, pehea ka hele ʻana i laila? Ua hoʻokū ke kaʻa ma ke alanui, a laila ua iho, hele wāwae a piʻi aku i uka. ʻAno mamao ʻeā, ʻAe, mai ke alo mamao ʻeā, nō. Hoʻokahi mile, akā, he piʻina e ke hele aku. A laila, ua iho mai māua ma ka ʻaoʻao o mea, o Makapuʻu mā. ʻAʻole māua i, i iho mai kēlā ʻaoʻao a māua i piʻi ai i uka. He alanui i, i holo ʻia e, e ke kaʻa, e. ʻO ma mua, ʻae. ʻAe, no laila, ua hele wāwae māua ma kēlā ala. Akā i ka iho ʻana mai, ua iho mai ma ke ala hele. Hele wāwae. He ala ʻAno maikaʻi. kūnihinihi, akā, ua, ua hiki nō. Ua hele, hele mau ʻia e ke kanaka. Oh, ʻaʻole weliweli, ʻaʻole ʻAʻole. kēia he ala a ʻolua i ʻAʻole, ʻaʻole, kaha ai. ʻaʻole. Hele mau ʻia. Maikaʻi. Ah, mamake wau ʻike kēlā wahi. Oh, nani, nani nō. Hoʻomanaʻo wau ka hoʻāʻo ʻana a ka poʻe kaʻawa, hoʻomanaʻo ʻoe ʻAe, ua ʻae, pilikia, ʻae. ua hopu ʻia kēlā wahi. ʻŌlelo kekahi, ah, pupule, he ʻāina maloʻo, he ʻāina ʻino no ke aha e makemake ai kēlā wahi. Ua manaʻo, oh, he nani kēlā Ah, ʻāina, nani. a he ʻāina Hawaiʻi nō, ʻeā? Nui nō hoʻi nā mea kanu um, Hawaiʻi ʻO ma ia laila, nō ʻae. nā ʻano mea ulu maloʻo. ʻAe, nā mea kanu ulu i ka ʻāina maloʻo, ʻae. Like me kekahi ʻano mea, he aha kēlā hauʻōwī, ʻokoʻa, akā he, he, he hauʻōwī nō. ʻO ia, a ulu wale ma laila, Ulu, ulu nui. ʻae. A Ka pehea kai? pāʻū o Hiʻiaka, ʻo ka um, ʻano hihi, uh, hinahina kahakai, ʻO kēlā ia, ʻano mau mea. ʻeā, pehea kēlā ʻiliahi kū kahakai, he ʻiliahi ko kahakai. Inā ʻaʻole ʻoe kamaʻāina. ʻAʻole wau kamaʻāina i kēlā. Mea mai ʻo Pila ʻano nui ma laila. Oh. Yeah. ʻIke mau ʻo ia. A me ka maʻo. Ulu nui ka maʻo ma kēlā ʻaoʻao. ʻAʻole wau i ʻike. Ma ka ʻaoʻao o Wāwāmalu, kēlā wahi kapa ʻia ʻo, ʻo mea. ʻO wai kēlā wahi kaulana i ka, ka kaha nalu? Kēlā wahi ma, ma ka ʻaoʻao Honolulu o Makapuʻu. ʻO Sandy. Sandy, yeah, ʻo Wāwāmalu. ʻO Neone. ʻO Poina Neone. iaʻu, aia kahi inoa Hawaiʻi, ka wā kahiko, Poina. ʻO Wāwāmalu kekahi, ʻo Awāwamalu kahi inoa ma kēlā ʻaoʻao. A pili koke ma, ma ka ʻaoʻao o Makapuʻu, aia kekahi he kū nui o ka maʻo. A hiki ke ʻike mai ke alanui aku, hiki ke ʻike kahi he moku, he aha lā, he ulu maʻo ma laila, he maʻo Hawaiʻi. Wai nānā pono. E hoihoi, ma muli o ke ʻano o ka, ka ʻōmaʻomaʻo o kona lau, hiki ke ʻike koke. ʻAno hinahina, ʻōmaʻomaʻo. Yeah. E, hoʻouna nei. ʻO ia ke kumu i paʻa ai kēia ʻili ʻo ka wai hoʻopaʻa aku ma ua lele. Wela ka ʻili. Ah. He maikaʻi. Yeah. ʻO ke hana nei ʻoe i kāu mau hana hope loa no ka mākaʻikaʻi ʻana? Ke paʻu mau nei nō. Oh, mākaʻikaʻi ka moku nei. ʻAe, ua manaʻo au ua hū paha ka ʻiʻini. Paʻu nō i kaʻu hana, akā, ke hū mai ka wā mea Hele a luhi kaʻu hana ma ka lolouila e. Hele Mea kai aku au koʻu hoa e hele kāua. ʻAe. ʻO lawa kēia. ʻO Makapuʻu ka lā o nehinei, ʻo Kaʻena paha kēia lā. ʻAʻole. ʻApōpō hālāwai. ʻAʻole hiki ke hele. Hālāwai. ʻApōpō a ia lā aku, a ia lā aku e mau hālāwai. Ka hālāwai nui ka lā ʻapōpō mai poina e nā kumu. Hālāwai, hapalua hola ʻeiwa no nā kumu like ʻole o ke kula. Hapalua hola 11. O ko kākou. Ko kākou. ʻAe. Ka poʻe limahana. ʻEā. Nā kumu a pau o ke kula nui? Kula ma ko mākou keʻena, ʻo ia hoʻi, ʻo ia hoʻi ke keʻena o Indo-Pacific Languages, akā e hoʻololi ʻia ana ka inoa. ʻO ia. ʻO wai ana ka inoa? Wahi a ka luna. Na ka luna i ʻōlelo mai i ka luna o ko mākou wahi kūʻono e hoʻololi i ka inoa o kēlā keʻena. I? Hawaiian Indo-Pacific Languages. ʻO ia! He nūhou ʻano hoʻopūʻiwa kēia, ʻaʻole mākou i noi. Ka hoʻōlelo Hawaiʻi ma mua. ʻEā, ʻaʻole mākou i noi. Maikaʻi. Ma muli kēia o wahi leka i, i kākau ʻia e, e ke poʻo o nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma loko o ke keʻena ʻo ʻIoliʻi, ua leka aku ʻo ia i ka pelekikena hou o ke kulanui me ka hoʻomaikaʻi wale iā ia i kona komo ʻana i kēia kūlana hou me ka ʻōlelo, he wahi puʻu liʻiliʻi mākou ma loko nō o kahi keʻena nui, ʻaʻole paha ʻoe ʻike he he puʻu ikaika kēia. Mamake mākou e kākoʻo iā ʻoe i kou kūlana hou, a makemake mākou e hoʻomaopopo ʻoe iā mākou. ʻO ia wale nō kāna leka. Ua nuku mai ka luna o ke kula holoʻokoʻa. ʻAʻole ʻo ko mākou keʻena wale nō, ʻo ka nuku mai ke keʻena o ka luna, ʻo ia hoʻi ka dean, me ka ʻōlelo, Inā manaʻo ʻoukou ʻaʻole ʻoukou hoʻomaopopo pono ʻia, Pono ʻoe e haʻi iā mākou, mai haʻi i ka pelekikena. Me he mea lā, he namu kēia, ʻaʻole loa, ʻaʻole loa. A mea mai kēlā keʻena o ka, o ka luna, pono paha e hoʻololi ʻia ka inoa o kēlā keʻena ma muli o ka nui o nā haumāna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka hapa nui o kēlā keʻena holoʻokoʻa. No laila, he manaʻo ia, ʻo ia wale nō kāna i ʻōlelo ai. A laila, ua hoʻouna ʻo ia i kahi kauoha i ka haku o kēlā keʻena holoʻokoʻa ma luna o nā kumu Hawaiʻi a ma luna o nā kumu like ʻole, me ka ʻōlelo, Hoʻomaka e hoʻololi i ka inoa. Pūʻiwa wale. Maikaʻi. Yeah. Maikaʻi. Pōmaikaʻi. Mahalo. ʻAe, mahalo. Pōmaikaʻi hoʻi. He, he wahi makana. ʻAe. Ma kahi ʻano. ʻEā. No laila, ʻaʻole paha pono e hoʻolaha aku e hālāwai ana ka lā ʻapōpō e hoʻāpono i kēlā manaʻo. Akā, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kēia, he poʻe hoa wale nō ka poʻe hoʻolohe mai. ʻEā. No. Pololei. ʻAe. ʻO ia wale. No laila, loaʻa ka scoop iā ʻoukou. Loaʻa ke, ke kīʻoʻe. ʻAe. ʻO ia nō. Ke kīʻoʻe iā ʻoukou. ʻO ia wale. ʻO kala mai, walaʻau nui. A pehea kēia lā, o kēia pule, ua hoʻolaʻa hou ʻia nā iwi o ʻŌpūkaha ʻia? ʻAʻole anei? Mm-mm. Kēlā pule aku nei. Oh, kala mai, kala mai. Ua, ua ʻike wau ʻo ʻoe kekahi e kōkua ana kēlā papahana. Ma Kaumakapili, Pōʻahā o kēlā pule aku nei, a ua holo pono kēlā uh, mea ma ka ʻekalesia o Kaumakapili. Mm. Hoʻi, ua hoʻihoʻi mai kona mau iwi, kona ʻohana, a, a ua hoʻi i Nāpoʻopoʻo kēlā pule aku nei. No laila, mālama ʻia kahi papahana ma, ma uh, Kaumakapili. Mau papahana, kekahi ma uh, Kamehameha, ka hale pule uh, i uka, me uh, Kawaiahaʻo, a ka pohe hope loa ma Kaumakapili a ka lā ma hope, ka Pōʻalima paha, Pōʻaono ua hoʻi i Nāpoʻopoʻo. Ua halihali ʻia kona mau iwi i ʻō i ʻaneʻi no kēia mau papahana? Ma, ma Kaumakapili nō kona waihona uh, i kēlā manawa? I kēlā manawa o kēlā mea A laila. papahana. A laila, lawe ʻia. Mālama ʻia kahi pahu nui, pahu Yeah. koa, a ua nani nō. Yeah. Haku au kahi oli a mea i ho, hoʻomaka, mea i wehe i kēlā papahana uh, ma Kaumakapili. A mahalo iā ʻAnakē Martha Hohu nāna i hoʻokumu i kēlā papahana ma Kaumakapili. Kēlā wahine Maikaʻi ʻeu. kona hana. ʻEu nō. Aloha nō. Yeah, he, yeah. Hoʻolohe mau ʻo ia, eh, ka papahana o Ka Leo Oh. Hawaiʻi. Maikaʻi, aloha nō, ete. ʻAe. So, he mea nui nō no ka ʻohana. ʻAʻole. A, no ka mea, o, manaʻo ʻia ʻo Henry ʻŌpūkaha ia ka Hawaiʻi mua loa i lilo i Kalikiano, eh? A no, nāna ka mea i mea hoʻopaipai i ka poʻe mikionali i hiki mai i Hawaiʻi. Yeah. ʻAno kānalua paha ʻoe, koʻu nānā ʻana i kou maka, inā he, he makana kēlā. Oh, he, ma Pehea? He makana nō. He makana nō no mākou ka poʻe Kalikiano. He manaʻo ʻokoʻa paha ko kekahi Hawaiʻi. Kānalua Akā kekahi. manaʻo, ʻEā. well, mahalo wau i kona hana. He, he ʻōpio. And minamina, you know, he mea minamina kona, kona ʻōpio, kona ola ʻana, kona wā ʻōpio, ʻeā? A Ua kona pilikia. hala koke ʻana kekahi. ʻAe, Minamina. hala koke. ʻAe, 20 kūmāono ona makahiki, kona hala ʻana. Inā i loko o kēlā manawa, ua aʻo ʻo ia i ka ʻōlelo haole a pueko. ʻAe. A hiki iā ia ke haʻi ʻōlelo i loko o nā hale pule ma laila e paipai aku i ka ka poʻe mikionali. ʻO ia? ʻEā. ʻAe. Wahi a ka lohe. ʻEā. Ua ʻōlelo ʻia he, um, he mea ʻimi naʻauao mau ʻo ia. ʻEā. Mau nō kona hoʻoikaika ʻana i kona ʻike, kona naʻauao. ʻAe. ʻEā. Akā, ʻaʻole ʻo ia hoʻokahi i hele i ka ʻāina haole. Ua hele pū ʻo ia me kekahi mau kānaka Hawaiʻi ʻē aʻe, Thomas Hopu kekahi, Hopu a i ʻole Hopoʻo, ʻaʻole i paʻa loa kona inoa. Kekahi ʻehā o lākou keiki Hawaiʻi, ʻo George Taumuliʻi, Kaumualiʻi paha. ʻEā. A poina iaʻu kahi keiki ʻē aʻe, ʻehā, ʻelima o lākou. I ka wā hoʻokahi. Uh-huh. Ma laila, ma. A he aha ka hopena o Hopu? Ua hoʻi mai hoʻi ʻo mai, Keoki hoʻi mai me ka Kaumualiʻi? poʻe mikionali i Hawaiʻi. ʻEā. ʻEā. Lilo i mahele ʻōlelo, ʻo ia kahi ʻōlelo i ia manawa. He mahele ʻōlelo. Kēia manawa ʻōlelo kākou he unuhi, mea unuhi. ʻEā. Ka, ʻEā. Ma mua iho, ua kapa ʻia kēlā hana he mahele ʻōlelo. ʻEā. Eia kahi hoʻolaha hou, i nehinei ua mālama kēlā ʻaha mele ma ʻŌhikilolo, mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, pehea ka hopena? Oh, ua maikaʻi. I laila wau i ke kakahiaka awakea, hoʻokahi hola wale nō ua pono au i hoʻi a holo i Waikīkī a kōkua me kekahi pāʻina male. Akā, Keiki ua holo piha kēia. nō, piha nō. Hoʻomanaʻo paha ʻoukou ʻelua makahiki aku nei, mālama kēlā ʻaha mele, Pūnana Leo. ʻAʻole no Pūnana Leo, no ke kula kaiapuni o Waiau. Oh, ʻo ia nō, ʻo ia nō. ʻO ia ka makahiki ʻelua kēlā ʻaha mele. And ʻaʻole i nui nō nā kānaka. Wela nō kēlā ʻāina, mamao loa ʻo ʻŌhikilolo, ʻaʻole kamaʻāina ka hapa nui o nā kānaka. ʻAe. Ka pūʻiwa kēia, nehinei, ua piha, 2,000 kanaka. Wahi ʻia, 2,000 kanaka mai kinohi a ka pau. Maikaʻi. Ua piha. No laila, maikaʻi ke kālā i ʻohi ʻia mai, hiki ke kākoʻo. Maikaʻi paha ka loaʻa. He mea kōkua ʻia no kekahi hui, kapa ʻia No Ka Mea Nou Ke Aupuni. He hui Hawaiʻi, hana ʻia e ka poʻe Hawaiʻi, a he mea i hana i nā wikiō, mea i mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he lālā wau o kēlā No Ka Mea Nou Ke Aupuni. Ma lalo o Alfred Ekau Jr. Hoihoi. Maikaʻi wale. Maikaʻi ka loaʻa. Hoihoi mākou e hoʻomau i nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻōlelo ma ke kīwī. Ke kānela 22. Pehea, ua lohe anei kekahi ʻo wai ka lanakila ma ka hīmeni ʻana? ʻAʻole. No ka mea, ua mālama ʻia Pōʻalima Pōʻaono. ʻAʻole, ʻaʻole wau i lohe. Ua ʻike wau e komo ana kekahi hui ma lalo o Makahiapo Kauka. Kamaʻāina ʻoe, a he kumu, ʻae, he kumu ʻo ia ma Kamehameha, a hīmeni maikaʻi, a ʻaʻole wau ʻike i kona poʻe hoa hīmeni, eia naʻe, manaʻo wau e maikaʻi. Kēia makahiki, ua hoihoi loa wau e hele aku a nānā, hoʻonanea wale. He hoihoi ko mākou ʻo Kolonahe e mea komo paha kēia makahiki aʻe, kēia mua aku paha. ʻO ia ko ʻoukou kaila. ʻO ia nō. ʻAe. Ua lohe wau ka Pōʻalima he pō mea hōʻike wale nō. ʻAe. A ka pō nei ka hoʻokūkū. ʻAe. ʻO wai lā ka lanakila ʻaʻole i hōʻike ʻia. Inā maopopo i kekahi o ʻoukou poʻe hoʻolohe, e kelepona mai a haʻi mai, mamake nō e hoʻomaikaʻi iā lākou, no ka mea, mālama ʻia kēlā ka hīmeni ʻana no nā hīmeni ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻeā? ʻAʻole hiki ke hana me ka uila, ʻo ka ʻukulele, ke kīkā. A ʻo nā mele i komo ai ma mua o ke kaua ʻelua. ʻElua. ʻAe. Yeah. No laila, nā mele kūpuna. ʻAe, kēlā ʻano. ʻAe. E, e nani. ʻAha. Ma laila nō i hoʻokumu ai ka hui mele o, ka hui hīmeni ʻo Hoʻokena. ʻAe. ʻO ia Kēlā hoʻokūkū. Me kekahi mau kanaka hoʻokumu pila. He, he nani nō. Ua hele mua ʻoe? ʻAʻole. A, kēlā kēia makahiki, kapu ka ʻawa puhi melemele o Kalihi. Kēlā, kēia, kēia puka o, o Likelike, kapu kēlā wahi holoʻokoʻa i ka poʻe nāna i hoʻolālā kēlā papahana. A ʻoki ʻia no kēlā pō, Pōʻalima Pōʻaono, a kāpili ʻia i nā paia o loko o kēlā wahi hale mele. ʻO Puia, puia ka hale i ke ʻala o ka ʻawa puhi melemele. Luana ka pepeiao i ka hoʻolohe ʻana i nā mele nahenahe. A, he nanea hoʻi kau. Kaila, eh? ʻAe, ua hele wau no ke, nā makahiki he nui a kēia makahiki, paʻa, paʻa hoʻi, ʻaʻole hiki ke. ke alo aʻe. Yeah, nui nā mea, nā hanana kēia hopena pule. Yeah. A kahi mea, ua hele wau, a ua hele ka hoa kipa. Akā pōkole, ʻaʻole hiki ke hōʻike pono ka hana. Ua hele nō i kēlā hoʻokolokolo nui a kānaka, kēlā papahana. ʻAe, pehea? Mālama ʻia ma Makiki, a hoihoi, ʻaʻole wau i ʻike i ka hoʻomaka ʻana. ʻO Noenoe ka mea i ʻike. Ua hana ʻo ia, lilo ʻo ia i limahana ma laila. Hoʻoluliluli wale kona poʻo. ʻAe, aia ʻo ia e hōʻole nui nei iaʻu, ʻaʻole wau hiki. A ua hele mākou poʻe oli no ka papahana wehe. A hoihoi kēia, hoihoi paha i ka poʻe hoʻolohe, ua koho ʻia kahi mea oli no nā moku pākahi o Oʻahu. No ka poʻe malihini, kēia poʻe hoʻokolokolo, ka poʻe loiloi, ka poʻe luna kānāwai, he poʻe malihini lākou pākahi, lawe ʻia mai i Hawaiʻi, a ua manaʻo ka poʻe hoʻolālā, pono e wehe mai i nā moku pākahi o Oʻahu, i noa kēlā ʻāina no lākou e mākaʻikaʻi a, a i komo wale nō me ka, me ke kono, me ka hoʻokipa, ʻaʻole hele malihini i kēlā wahi. No laila, ua koho ʻia kahi mea oli no kēlā kēia moku. ʻEono ʻoukou? ʻAʻole, ʻehā wale nō mākou, akā, ʻelima. Akā, na kekahi i mālama iā Kona, ʻo ia hoʻi ʻo Honolulu a me ʻEwa. No ka mea, aia kekahi oli e kāʻalo ana mai kekahi ʻāpana a i kekahi. ʻO Mili, ʻo, mea, ua hoʻomaka ma Kahikina me Manu Boyd no, ma Koʻolaupoko. Ua hana ʻo ia i nā wahi pana o Koʻolaupoko. ʻAe, a ua nani kāna hana. ʻO Tony Lenchenko kai oli no Honolulu, Kona, a me ʻEwa. Mililani Allen ma Waiʻanae. A laila, ʻo wau ʻo Waialua. Ua. ʻae wau ma muli o ke kono a Pua Kanakaʻole, Kanahele, a ʻaʻole naʻe wau i ʻike lihi i kekahi oli no Waialua, no laila ua kali wau a hū mai i kekahi manaʻo. Pehea Koʻolauloa? Ua ʻo Lili, Lili Kalā, ka mea ʻelei hiwa, ʻaʻole naʻe ʻo ia i hiki mai i loko o ka hale. No laila, ua pani hakahaka ʻo Punahele Lerma. Inā ʻoe ʻike iā ia, he haumāna ʻo ia ma lalo o Aunty Edith Kanakaʻole, ma lalo o nā kaikuahine āna, ʻae, no kēia mau makahiki, ʻae. ʻO ia ka pani hakahaka no Pua, no ka mea ua maʻi ʻo, ʻo Ed, kāna kāne. Ua maʻi ʻo ia kēlā pō. A laila, i ia pō nō, ua hala kona kaikunāne, ua lohe ʻoe. ʻAe, ua hala ʻo Parley Kanakaʻole. Ma ka ulia kaʻa, aia nō ma Hilo, ua lawe ʻo ia i kana kaikamahine, Parley. Parley. Kanakaʻole, aia nō ma Hāna, kona wahi, ʻae, he minamina, aloha nō i ka ʻohana holoʻokoʻa, mea mahuʻi ʻole ʻia, ua kupu wale, a ʻike wau kaumaha nō ka poʻe ʻohana like ʻole a me ka poʻe haumāna āna. Nui kona poʻe. Minamina, he kanaka loea, kanaka noʻeau. ʻAe, ʻae. Nāna i hoʻokumu kēlā mau papahana ma Hāna no ka haku mele ʻana, no ka loina Hawaiʻi, no ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mau hana kāna ma laila. ʻEu ʻo ia kēia mau makahiki. Ua launa mua wau me ia ma Kaumakapili kēlā lā 17 o Ianuali, kēlā mea ʻōlelo ua hoʻohuikala. ʻAe, ʻae, ʻae. Kala ʻia. A i laila ʻo ia? I laila ʻo ia. A, ʻo ia. Kekahi haʻi ʻōlelo. Oh, aloha nō ka ʻohana. ʻAe, kala mai kēia ʻike mahuʻi ʻole ʻia. ʻAe. ʻEā. No laila, ua holomua kēlā papahana, ua maikaʻi ka hana a Punahele, ʻo ia ka ka pani hakahaka. Lilo ʻo ia i mea hoʻolālā. Mālama ʻia ka papahana ʻawa ma hape mai, a hoihoi kēlā no ka mea, he, he ʻano loina hou ma kekahi ʻano. A hoihoi mau wau ka nānā aku a ka ʻike, ʻano huikau kekahi, he aha lā kaʻu e hana ai? Inā aia au ma Samoa, ʻike nō, inā hahai wale au i kaʻu i heluhelu ai, ʻike nō ma kahi ʻano. A, akā, inā aia nō ma kekahi hui, ma kahi papahana laʻa, he aha ka hana pono e hana ai? A ua ʻike wau ua ʻano ʻokoʻa iki kēlā kēia kanaka ma loko kāna e hana ai. No laila, ke, he mea ia e mōhala aʻe nei. ʻO ia wale nō kuʻu wahi manaʻo. ʻEā. ʻAe. A ma hape pono ua mālama ʻia kekahi mau hōʻike, hōʻike a ka poʻe Māori, hōʻike a ka poʻe Hawaiʻi. A laila mālama ʻia ka pāʻina a holo. Ma hape mai ua mālama hōʻike ʻia kahi kiʻi ʻoniʻoni. A pau kēlā lā. I nehinei, ua hoʻomau ʻia, ʻeā? Noenoe. Ua hoʻomau ʻia ka hana hoʻokolokolo i nehinei. Mau nō ka haʻi ʻōlelo ʻana. Ua haʻi ʻōlelo lākou, a ʻae. Kuhi mai ʻo ia iā ʻAnakala, i laila ʻo ia. A, nāna paha e wehewehe, ʻeā. Pehea, hiki paha ke huki mai i ka... A, pehea, Kali? Hoʻokahi minuke koe a ka... Hoʻokahi minuke koe, ʻAnakala, a laila kani ka hapalua hola, a laila huki mai. ʻEā. A... Pehea, kēia ka pō hope loa no Tuti ma Ka Leo Hawaiʻi paha? ʻO ka mea maʻamau, akā ke hoʻi mai wau kipa iā ʻoukou, hele mai ke hiki. Ma ke ʻano he hoa kipa. ʻAe nā. Lilo ana wau i hoa kipa. A ʻo ia. ʻAe, ka lā hea ʻoe e hele ai i Hilo? Kēia Pōʻalima. Pōʻalima. ʻAe. E ma laila ʻo Kauai i kēia manawa, ʻeā? ʻAe, ʻae. Kelepona mai ʻo ia, Mama, hiki mai ana kekahi ʻino, pehea ana wau? Oh, pehea? Mea aku ʻo ia, mai hopohopo, e maikaʻi ana. Noho maikaʻi ʻoe me kou ʻanakē mā, ʻaʻohe pilikia. E puehu ʻia ana ʻoe e Hopohopo ʻo ia. Hopohopo Noenoe, kelepona ʻo ia i kāna kaikamahine ma mua o ka papahana kēia ahiahi. ʻAe, me ka ʻōlelo, a, lele mai kēia ahiahi. ʻAe. No ka mea, ua mākaukau, ua mākaukau kāna kaikamahine e kipa mai i ka lā ʻapōpō, no ka mea, ua hoʻi iho nei kona makua kāne a me kona kaikunāne, ke keiki a Noenoe. Oh, pono e lele mai i ka lā ʻapōpō. Kēlā pono koke ʻo Noenoe iā ia me ka ʻōlelo, Lele mai ʻānō. Nā mea kēlā, Hopo, hopo mea, ʻo ia. Ma Hilo ka moʻopuna. Ka moʻopuna hoʻokahi, kēlā, ka momi. Eia lā, ua kani ka hapalua hola pono e mahalo iā Grace Pacific, nāna i kā Grace Pacific Corporation, nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua hoʻi mai. Pehea? Hiki ke lohe ʻia kēia? ʻAe, ʻae. No ka mea, ʻano mamao kākou. No ka mea, he hoa kipa ko kākou kēia ahiahi. Akā, ʻaʻole ʻo ia i kipa mai no ka papahana ʻo Ka Leo, ua kipa mai ʻo ia e hele i ka ʻaina ahiahi ma hope mai. Eia naʻe, ʻaʻole hiki ke pakele ka ʻupena nui o kākou, ʻeā, hauʻoli. ʻAʻole. Ua loaʻa ka iʻa. Pehea ʻoe, ʻAnakala? Maikaʻi nō au. ʻEā. Hauʻoli au i ka hiki ʻana mai ma ʻaneʻi i kēia ahiahi. A i kuʻu hoʻolohe ʻana iā ʻoukou e kamaʻilio nei, ka ʻōlelo nei, ka mea maikaʻi loa, nahenahe loa ka leo a ʻoukou. Hauʻoli loa. Mahalo. Eia naʻe, inā lohe ʻoe i kēia mau leo ʻekolu i kēlā kēia pule, hele a manakā, ʻeā. No laila, hauʻoli mākou i ka leo hou ke kipa ʻana mai. Ko ʻoukou ka leo maʻamau no ka lohe mau ʻana ia i ka lekiō 14 20, a maikaʻi. A kuʻu noho ʻana ma ʻaneʻi me pili ai me ʻoukou, ha, he nahenahe loa ka leo. Hauʻoli, nui kuʻu hauʻoli. E hauʻoli ana ka poʻe hoʻolohe kekahi. Pono paha e hoʻomaopopo iā lākou ʻo kēia ʻo ʻAnakala Erika Anana. Ua puana pololei wau i kou inoa. Hiki paha iā ʻoe ke ʻōlelo mai ka pololei. Iā ʻoe nō ka pololei. No ka mea, no ka wā lōʻihi ua puana hewa ʻia ʻo Erika, he aha ka ʻAnāʻanā. ʻAnāʻanā. ʻAe, ka ʻAnāʻanā. ʻOkoʻa loa ka manaʻo ʻAnāʻanā. ʻAe. Me kēlā, kēlā inoa ʻo Anana, He aha ka manaʻo o kēlā inoa? Ua maopopo anei iā ʻoukou ma ka ʻohana ka manaʻo nui o ka inoa? ʻAʻole i hoʻowehewehe ʻia iaʻu ka ka inoa o kēia ʻohana a mākou. ʻO ia. Akā, hoʻomanaʻo au i kuʻu ka hele ʻana i kuʻu mau keiki i ke i ke kula ʻo Kamehameha, a hoʻi mai lākou i auē, mea loa kēia inoa a kākou, he mea ka ʻanāʻanā, he poʻe ʻanāʻanā kēia. Ua hōʻole ʻoe iā lākou, ʻaʻole pēlā, ʻaʻole pēlā. Kuʻu ʻohana, kuʻu makuakāne, kuʻu makuahine, ʻaʻohe kēlā poʻe me ia nei. ʻAe aloha kēlā, lākou poʻe loa ia, poʻe ia hele i ka mea, i ka mala kalo uka o Pihali, a Ka mala, he aha kēlā ʻano mala? Kalo, kalo, ah, kalo hoʻi. Oh, yeah. Kēlā ka ʻano o ko mākou noho ʻana i ka lawaiʻa, a nā ʻohana i uka, a mahiʻai lākou. Yeah. ʻO wai ka inoa kēlā māla, ʻAnakala? A, ke, ka wahi o, o Pihali, ʻAlika, o Pāpā, he ʻohana nō kēlā ʻo laila o mākou noho kēlā wā, kēlā wā, he nui ka mana kalo, ka kēia manawa hoʻi, ʻauwe, ʻaʻohe poʻe i ulu nei i ke kalo. ʻO ia. Ma hea kēia wahi o ʻoukou i noho ai? Na, i, i Kona nō, i kēlā wahi. I Kona, ma pili koke iā Miloliʻi? Pili koke iā Miloliʻi, i koke nō. ʻO kēlā kaiāulu o Miloliʻi, ua neʻe ka poʻe he nui ma laila mai kahi wahi ʻē aʻe, ʻaʻole anei? Ua lohe wau, ua, ua kahe ka pele. A ua luku ʻia kekahi ʻāina, a mai kēlā ʻāina nō kekahi poʻe ʻohana o Miloliʻi. ʻAe, i hopu loa kēlā ʻāina, hopu loa i me kaʻa ai ka tūtū pele i, i kēlā, i kēlā manawa. A lilo kēlā ʻāina. Lilo kēlā ʻāina, a, a na pau ka neʻe ka poʻe i ʻō i Miloliʻi. ʻAe. A ma laila ʻoe i hānai ʻia ai a nui a. ʻAe, ʻae. Ma laila ʻoe i hele ai i ke kula, ma Kona nō? Ua hele ʻoe. Ma, ma kēlā wahi nō koʻu hele ai i ke kula. A Pehea, ma laila paha ʻoe i launa ai i kau wahine a male a pehea? ʻAʻole, ʻaʻole i laila. Kuʻu, kuʻu hele ʻana mai i Honolulu, a hoʻolauna au i kēia wahine aʻu male, a mai neʻi mai au i ka male wahine i Honolulu. ʻO ia nō. Ua ʻimi ʻoe ma ka, ma ka mālama o. Makemake au e hoʻi, hoʻihoʻi aku i Miloliʻi i hele lawaiʻa me aʻu, a ʻaʻohe makemake. ʻO ia. He wahine Honolulu kēia. E naʻe, a ma, ma Honolulu ʻolua i noho ai, hānai keiki, a, ʻo ia. A hoʻi mau ʻoe kipa i kēlā wahi o Miloliʻi. Hoʻi mau ana nō au e kipa ai, e ʻike ai i ka ʻohana. ʻEā. Akā nō naʻe, ke hoʻi au i kēlā wahi kēia manawa, aia ka ʻano loli ka noho ʻana kēia manawa, ʻaʻohe like i ka wā ma mua. ʻO ia. Hoʻomanaʻo au i ka wā ma mua, a ʻaʻohe ka mea ka, ka waʻa koa ko kēia manawa. Hoʻomanaʻo au i kēlā manawa, he waʻa koa wale iho nō. ʻO ia. E hele aku ʻoe i ka lawaiʻa, a ma ka hoe nō. ʻAʻole loa kēlā ʻinikini. ʻAuwe, he mikini kēia. He mikini ka ʻano kana. A, ka waʻapā kēia manawa. ʻAe. ʻO ʻea, ʻea. Pehea ka ʻohana ma laila, ʻAnakala? Mau nō nā ʻohana maʻamau o kēlā ʻāina? Ke noho nei nō lākou ma laila? ʻAe nō, ke noho nei nō lākou. A ka poʻe kahiko, a ua pau, ʻekolu wale nō paha nā kūpuna e noho nei kēia manawa. ʻO wai kēia mau kūpuna i koe? A ʻo mea, ʻo ia nō, ʻo Kapela Kaupiko, a ʻo mea, a ʻo Aumoe Kuahauia Kasuga, a ʻo Mona a me ʻAnakala Abel Kahele, a me Keao, Rosaline Keao Bowling. ʻO ia ka poʻe kupa o kēlā ʻāina. Kupa, a me kona keikuhine nō o mea, Kalua. Yeah. A noho paʻa lākou a pau ma kēlā wahi a hiki mai. Ke noho nei nō kēia manawa, ʻo lākou nō kēia manawa. He nani nō. Kamaʻāina ʻoe iā ʻAnakē Diana Aki, ʻAnakala. ʻAe, kamaʻāina No Miloliʻi ʻo ia, ʻae? ʻAe, no Miloliʻi ʻo ia. ʻO wai kona ʻohana ma laila? A, ʻo Keliʻikuli mā a me ʻAkana. Oh. ʻOhana like nō mākou. ʻO ia. ʻOhana kēlā. Aia nō ma ka male ʻana i kekahi ʻohana a kekahi hoahānau. ʻEā. ʻO ia nō. A neʻe mai ʻoe Honolulu, ʻimi i nā māla pua o Honolulu, ʻako ʻoe i kau pua a male. ʻEā. Male o paha, e. A laila, a ua hānai ʻia nā keiki ma Honolulu nei. ʻAe, Honolulu nei. ʻEhia āu keiki? A, ʻehia keiki a ʻolua? Oh, mea. E, ʻelima ko māua keiki. ʻO ia? ʻElima. A ua hele kekahi i Kamehameha, ua hele lākou a pau i Kamehameha? ʻAʻole, e, ʻekolu wale nō i hele ai i Kamehameha. ʻEā. A ʻelua hele lāua i mea i kula o mea, ka Kaimuki. Oh. McKinley, nā hale McKinley hōʻike. Kula Kamuki High, ʻae. ʻAe, Kaimuki, Kamuki, ʻae. A ʻelua i laila. A lākou ʻelima, noho lākou ma Honolulu i kēia manawa? A kekahi, ua lele i ʻō i ʻaneʻi. Ua hele, hoʻokahi wale nō ke noho nei i ka hale me aʻu. ʻAe. A hoʻokahi, aia ʻo ia i mea i Kauaʻi. A hoʻokahi, aia ʻo ia i ka ʻāina haole. ʻAe, ʻae, ʻae. A kekahi, ke keiki mua, a holoholo wale iho nō kēlā keiki. ʻAʻohe iki mau ana i kēlā keiki. He pulelehua paha. Kū paha ʻo ia iā ʻoe ʻAnakala, kou wā ʻōpio. A malia paha. Mea, he mea lawaiʻa ʻoe, ua, ua. Hele mau ana ʻo ia, e. A hele ʻoe i nā, nā moana mamao, ʻeā? Māua me ʻAnakala ʻo Paolo. Kou kōkoʻolua o ke kai, ʻeā. Hele mau ana māua, e. ʻEā. A pehea ʻoe i kēia mau lā ʻo ʻAnakala, a Walter Paulo? Maikaʻi, maikaʻi nō ia. Ua, ua ʻike lihi koʻu hoa iā ia ma kēlā papahana ma Makiki, ma kēlā hoʻokolokolo, ʻaʻole naʻe wau i ʻike iā ia. ʻEā. Malia paha i kona lohe ʻana mai ua kipa mai au i neʻi me ʻoukou, a ua ʻano lele ana paha, pehea lā ʻoe i kone ʻole mai iaʻu e hele pū mai. Pehea, aia ʻo ʻAnakala Walter ma Oʻahu nei, a i ʻole ua hoʻi hou i Miloliʻi? Ua hoʻi mai i neʻi, a no ke ala a he mea paha ana nona e hana paha ma ʻaneʻi, a malia paha ia pau hoʻi hou aku. E, e. ʻIke nei au iā ia i ke nehinei. ʻEā. I ke kakahiaka wale nō, a walele. Inā kamaʻilio ʻolua a lili ʻo ia i kona hele ʻole ʻana mai, he kono kēia iā ʻolua kēia pule aʻe hiki ke kipa hou mai me kou kōkoʻolua. ʻAe, hāmama mau ka puka o kēia wahi keʻena. Ua maopopo. A mahalo nō iā Noenoe ko kona ʻōlelo ʻana mai iaʻu, a Pono paha ʻoe e hele mai e hui pū like kākou no ka mea e haʻalele ana ʻo mea kēia keiki mai iā kākou. E haʻalele mai ʻo ʻAnakala iaʻu a ʻaʻole aia wau ma Hilo kēlā manawa ʻo ia kelepona mai iaʻu. A ua hoʻāʻo hou wau kelepona iā ia iaʻu i hoʻi mai ai i Oʻahu nei, paʻa ʻoe kāu hana ʻoki mauʻu. Mea mai, mea mai kou wahi māmā. A aia ʻo ia i waho ke ʻoki nei ʻo ia ka mauʻu. Oh, mai hoʻoluhi aku iā ia, mai ho, ma hope, kelepona hou wau iā ia. ʻAʻole naʻe ke i kelepona hou, kala mai. Ua ua ʻike maka ma ʻaneʻi ma ke ao nei. Yeah. A ʻo ia ka mea kaʻu i kelepona, makemake i kelepona iā ʻoe, ke manaʻo nei au iā ʻoe, a pehea lā? Aia ka manawa hea lā e haʻalele ana ʻoe iā, iā mākou. ʻO ia ka mea, kelepona nei au iā ia, a ma ka, Lipini he aha kēlā kelepona? Hele a kēlā kaʻu i lohe ai. Oh, oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ua kelepona mai ʻo ia ma koʻu keʻena. Ke keʻena ʻo ia. Ma kēlā mīkini hoʻopaʻa ma laila. ʻAe. ʻAe. Ne lohe mau ʻoe koʻu leo, a hāʻule ʻole, loaʻa ana iaʻu ka ʻōlelo. ʻAe. E paʻa ana kahi lā, kahi lā. E. Me kēia kuʻu kelepona ʻana, a i kēia haʻi mai kēia leo, a i ka leo Hawaiʻi, e hauʻoli, nahenahe loa ka hoʻolohe ʻana. ʻAe, ʻae, maikaʻi kēlā ʻano mīkini kēia mau lā. Oh, e. Ma mua, ua hoʻokae wau. ʻAʻole wau mamake e kamaʻilio me ka Lipine, mamake wau kamaʻilio iā ʻoe, ʻo kahi kanaka. Kēia manawa, mahalo wau kēlā mīkini. Ua loli koʻu manaʻo. Hoʻomanaʻo kahi moʻolelo o kuʻu aloha Kauliʻa. Kelepona mau ʻo Mama Alina, kana hele mai mea Kauaʻi mai. And inā kelepona ʻo ia i kona hale, loaʻa kēlā mīkini. Ma kaʻu, ʻaʻole ʻo ia makemake waiho ka ʻōlelo, ʻōlelo ʻo ia, he kepolo kēlā mīkini. ʻO kona ʻōlelo, tepolo. ʻAʻole au makemake waiho. Tepolo kēlā mīkini. He mea o kēia wā, ʻaʻole ia maʻa. Aka, aka. A ua lele kou hoa e hauʻoli. Ua lele ʻo ia i kēlā ʻāina hoʻopili waiwai. ʻAe, pololei. ʻO ia hoʻi Las Wages. Ma laila ʻo ia. ʻIke wau iā ia i ka pō nei. ʻAe. Hele mau? Ma ka... Hele mau ʻo ia i mea? ʻAe, ʻo ia, ʻo kuʻu aloha Kauliʻa. ʻAʻole au i hele mua. Hele mau ʻo ia me kona ʻohana. ʻAe. Ua hele ʻo ia me kona mau mākua, lawe i kona ʻanakē. Ma, i loa kona ʻanakē. Manaʻo lākou kēia paha kona wā hope loa hele i laila, a ua lawe lākou iā ia. ʻAe, mahalo. Mahalo ia, ka ʻohana Kauliʻa. ʻAe, mahalo hoʻi. E ala. A, no laila, hiki ke kono iā ʻAnakala Walter kēia kahi Lāpule aʻe a hele hou mai ʻolua. No ka mea, ke noho nei ʻoe ma Honolulu nei kēia mau lā, ʻeā? ʻAe nō au ke noho nei. Ke noho nei nō au i Honolulu nei. A mau nō kāu hana ma Waiʻanae? ʻAe, ʻae, ʻae. A he aha kāu hana me lākou ma Waiʻanae? ʻAe, i ka hoʻohakahaka ʻana i nā kamaliʻi kula a kākou, ʻae, ka pili ʻana i ka noho ʻana i ka ka wā kahiko i ka ahupuaʻa. ʻEā. Ka he wahi, kēlā wahi o laila, he malo kalo nui kēlā wā kahiko. ʻEā, kēlā wahi i uka, kēlā wahi pili a Kaʻala. Pili a Kaʻala, ʻae, Waiʻanae. Akā, ʻaʻole ola ke ahupuaʻa ma ke kalo wale nō, ʻeā, aia ma kai kahi hana, ʻeā. Nāu e aʻo iā lākou ka hana lawaiʻa? I ka wā ma mua, i ka wā ma mua, māua me ʻAnakala Walter, Paulo, a Oh, maikaʻi. I ka hoʻomaka ʻana i, i, i kēlā hana, a mea mai nei ʻo Eric mā me kēlā poʻe e mea hoʻohe ai, hoʻākāka i ka ʻana o ka noho ʻana ka ahupuaʻa. A ua ʻike lākou he mala kalo o uka o kēlā wahi i ka wā ma mua i ka wā kahiko i hana ʻia. A. Akā naʻe, a mea me nō mākou, a e pono nō kākou ka ʻano o ka noho ʻana o ka ahupuaʻa, ka noho ʻana ko ma uka, ka noho ʻana ma kai, pili ai ke kai. A ua hele mākou a hana i mea i ka malakala ma uka, a iā māua me ʻAnakala Walter, hele māua e ʻimi ai i ka, i ka iʻa. A aia i ka koʻa ʻōpelu a māua e hele ai e huli ai. A ua loaʻa ka iʻa. A aʻo ʻoe i nā keiki pehea? Aʻo mākou i nā keiki, ka ʻano o ka lawaiʻa ʻana. A ka pilikia hoʻi ko kēia manawa no ka he hana kēia ʻōlelo ka liability hoʻi ka ʻōlelo a ka poʻe haole, ka pilikia hoʻi. ʻAe, ke kuleana, kēlā ʻinikua. ʻInikua, ʻae, ka lawe ʻana i ke i nā kamaliʻi i ka moana, kānalua loa lākou. Auē, ʻae, ʻae, ʻae. A no laila, no ka insurance hoʻi paha e pono paha kākou e kūʻai ai, a i kēia ʻano lawe ʻana i nā kamaliʻi a i ka moana. Auē. Pāpālua lākou, ʻano, a Oh, pilikia, ʻaʻole wau i noʻonoʻo iki he pilikia kēlā. Kēlā ka pilikia a ka a mākou, a kēia manawa, ʻaʻohe lā mākou i lawe. Kēlā manawa, o kiʻi mākou, loaʻa i ka ʻōpelu, hoʻāhakahaka ai ka ʻano o ka neʻe ʻana ka ʻau, ka ʻano e hele ai, e huli ai i ke koʻa o ka iʻa. A i ka hānai ʻana, pēia, pēnei, a i ka loaʻa ʻana ka iʻa, a ka ʻano o ka kaha ʻana i ka iʻa. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Kōpī aku me ka paʻakai, a ʻau aʻe i ke kakahiaka, a holoi aku, a kaulaʻi aku. Ah. Kēia ka mea a mākou i, you know, hoʻāʻo ai i nā kamaliʻi. Maikaʻi. A hoʻāʻo nō au iā lākou, mākou iā lākou e kiʻi ai ka iʻa, lawe aku i ka alanui, e kalewa aku. E, a loaʻa mai kenikeni na lākou. Kenikeni, kēia kēia mea a mākou i hoʻāʻo ai i lākou, mea maikaʻi loa. A i kēia pilikia o kēia mea, ʻInikoa. a ʻInikoa, a. Ua hoʻokū ʻia kēlā papahana lawaiʻa, ʻaʻole mālama ʻia ka lawaiʻa ʻana kēia manawa. ʻAʻohe mākou hele, ʻaʻohe mālama i ka lawaiʻa, akā ma uka i wae a i, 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 i ka kula, hoʻāhakahaka aku nō mākou i ka mea e pili ana i ka mea lawaiʻa. Akā naʻe, ʻai nō ke paʻa nei ka iʻa i ka ahupuaʻa no ka mea e uke paha ke iʻa no mea ka mālama ai ka iʻa i, i ka pahu wai. ʻōlelo hoʻi ko aquaculture. A, ʻo ia. ʻAe. ʻAe, ka loko iʻa hoʻi. A, loaʻa ke kēia iʻa, ka sunfish hoʻi. Oh, ʻae, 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 kēlā mea hākeakea. Hākeakea kēlā iʻa, hākeakea. A, ʻai i ka pahu wai e mālama ai. A, ko, ko kēlā ʻano, ʻaʻohe, ʻaʻohe au maopopo e, e mālama ai i kēlā ʻano iʻa. Pono ai hele i ka, i ka kula. Yeah, he aha ke biologist paha, he aha lā. ʻO lākou ka mea e mālama ai i kēia. He ʻike hou kēlā. He iʻa hou. A no kēia manawa, ʻaʻohe mākou e hele i waho e ʻimi ai i ka iʻa. Akā naʻe, aia nō paʻa nō ka iʻa i kēia ʻano mālama ʻana i ka pahu wai, yeah. Yeah. A pehea lā, inā loaʻa ka iʻa iā ʻoukou, hiki ke hōʻike mau iā lākou ke kaha ʻana, ka hoʻokōpī ʻana, kēlā ʻano? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. He ʻākoʻo loa kēia manawa, kēia manawa ʻaʻohe au maʻu o me ʻAnakala Walter e pili ai i kēlā iʻa. Ko mākou iʻa, ka iʻa i ke kai. ʻAʻohe kāna iʻa i ka pahu hau, i ka pahu. Pono hele kūʻai, kūʻai mai iʻa o kai, a hōʻike iā lākou, oh, mina, mina. Pehea, ua, ua pono paha māua ʻo Eric e kamaʻilio inā loaʻa kahi alanui e loaʻa mai ai kēlā ʻinikua. A hiki ke mālama hou ʻia, a inā he manaʻo ko kekahi mea hoʻolohe, A, ua ʻimi mākou a ua pau. Mina, mina. ʻAʻole wau i ʻike, ua hoʻokū ʻia kēlā. A, he waiwai loa. Ua ʻike wau, ua mahalo wau ka hana. Waiwai kēlā hana o laila. Oh, Eric, he, he kanaka maikaʻi loa ʻo ia, ka mālama ʻana i ka poʻe ʻōpio. Maikaʻi, maikaʻi ʻo ia. ʻEhia makahiki o kēia poʻe ʻōpio ma lalo o Eric mā, ma lalo o ʻoukou? ʻEhia makahiki o lākou? Poʻe kamaliʻi ʻuʻuku a ʻano nunui aʻe? Oh, ʻano kamaliʻi, nā kamaliʻi a, he aha? Papa, papa ʻehā. Oh, ʻehā? Papa ʻehā, hiki ai ka kamaliʻi nui. ʻO ia, ʻo ʻumi makahiki paha, a 18 paha. 18, wahi e. Oh. He ākea kēlā ʻano, he, ʻo ka waiwai, ka pōmaikaʻi o kēlā hana, he ākea nō. He ākea, ke hele mai lākou, hauʻoli loa lākou i kēlā ʻano hana. Ea, nui ka hoihoi, ʻeā. Hoihoi. Pēlā nō me nā kumu a me nā alakaʻi a kūpuna e hele mai me lākou. Kekahi manawa, ʻauwe, ʻaʻohe lākou i lohe he mea malakalo o laila i ka wā ma mua. ʻAe. ʻAʻole ʻo Eric mā i kūkulu kēlā mau loʻi, he mau loʻi kahiko kēlā. He mau loʻi kahiko loa kēlā i paʻa ʻia ana i ka wā kahiko. ʻO ka mea pōmaikaʻi maoli, ʻaʻole wāwahi ʻia ma mua. ʻAʻole wāwahi ʻia, laki. Hānai pipi lākou ma Waiʻanae, ma Waiʻanae uka ke, Waiʻanae kai, ʻo ia ka ʻōlelo no kēlā ʻāpana. Aia nō i uka, aia nō i ka kumu pali. Waiʻanae kai. Akā ʻo Waiʻanae kai no ka mea aia ʻo Waiʻanae uka ma kahi o Wahiawā. A, pololoi, pololoi loa. ʻŌlelo ʻia kēlā kumu pali ʻo Waiʻanae kai. ʻO Waiʻanae kai kēlā. A hiki mai kēia manawa. Piʻi ʻoe i uka, aia ka hōʻailona nui no kēlā wahi kī, he aha lā, kī puaʻa, poʻe hahai puaʻa. Aia kahi hōʻailona ma laila me ka ʻōlelo Waiʻanae kai. Hoihoi. A ua pūʻiwa wau kaʻu ʻike mua ʻana a laila maopopo iaʻu aia nō Waiʻanae uka, aia nō i uka, Waiʻanae kai, aia nō a hiki i kumu pali, a hiki i Wēlau pali paha. ʻO Kūmaipō, ʻo Kolekole, kēlā mau wahi a pau, aia nō ma Waiʻanae kai. Hoihoi. Akā, a hiki aʻe kumu pali, aia nō nā loʻi kahiko, ʻeā? E, loʻi kahiko kēlā. A i ka hoʻāʻo ʻana o kēlā Waiʻanae Plantation e hoʻoulu i ke kope, ua kanu lākou ke kope ma loko o ka loʻi a waiho wale. ʻEā. Ka, ka mea i pilikia ai ka poʻe wā kahiko i, i ka haʻalele ʻana i ka, ka māla kalo, no ka huki ʻia ʻana ka wai no ka ulu hoʻoulu i ka mea ke kō. ʻAe. Aia nō kēlā māla kō, ʻo kēlā ʻāina mahi kō ma kai. Ma kai. A lawe ʻia ka wai a pau. Lawe, lawe ʻia ka wai, lawe ʻia a pau, a ʻo ia ka, ʻo ia ka manawa paha i haʻalele ai nā poʻe a kākou, poʻe kahiko, i ka mālama ʻana i kēlā māla kalo. ʻEā. No laila, ola hou. Ola hou i ka poʻe ʻōpio o Waiʻanae, he waiwai nō. Noʻu iho ke hele au i, i, i kēlā ahupuaʻa, i kēlā ʻāina, i kēlā māla kalo, auē, hoʻomanaʻo nō au i kuʻu wā liʻiliʻi i ka hānai ʻana ma nā meaʻai o ka ʻāina, nā meaʻai o ke kai, kēia kuʻu mea e hoʻomanaʻo ai. Nā mea a ʻoukou i hoʻoulu ai, ʻeā? Kohu like ʻo Waiʻanae me Miloliʻi, ke ʻano o ka ʻāina. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. I ko mākou wahi, he pōhaku, ʻo ia ka mea kekahi manawa ke hele mai ka poʻe a nīnau aku au iā lākou, a no Miloliʻi au, ua ʻike paha iā lākou i hea kēia wahi, a ua hele paha ʻoukou i laila, inā mea mai kekahi poʻe kū mai ka lima, ʻae, ua ʻike, a mai laila au, Hoʻomaka au i ka hoʻohakahaka kuʻu noho ʻana no ka mea ka makai ke nānā aku ʻoe a kekahi manawa a aia ua kamaʻilio au i ka, i ka kalo. Yeah. A kuʻi ʻai au kekahi manawa. Uh-uh. No laila, ke ʻoukou ʻike ʻana mai iaʻu, a he, he kanaka lawaiʻa au, ʻaʻohe au i he kanaka kuʻi ʻai no ka mea, he wahi lawaiʻa wale nō i laila, he pōhaku wale nō, pehea e ulu ai ka mea, ke kalo. A, he pehea lā. Kuʻu mea ʻōlelo ai, ʻae kā, ʻae naʻe, aia ma uka i nā ʻohana a mākou ke noho nei ma uka, ʻo lākou ka poʻe mea e, e, ka poʻe mala kanu ai ke kalo. A kekahi manawa, ke ʻino ai ke kai ma, ma kai, a hoʻi like mākou i ka me nā ʻohana ma uka, a hoʻi i ka mahi ʻai. A, ʻo ia, kōkua iā lākou. Kōkua i ka mahi ʻai. A, pēlā kuʻu ʻōlelo. ʻO Miloliʻi ka inoa o kēlā wahi o uka? A, ʻaʻole, e ai nō ʻo Miloliʻi ma Miloliʻi nō. Akā ma ʻaneʻi mai, a i mea i ʻAlikapāpā, a i ʻOpihali, ai ma laila ka wahi ʻO nā ʻohana i noho ai i uka, a ʻo lākou ka poʻe e mahiʻai ai i nā ʻano meaʻai like ʻole. Loaʻa ka wai, loaʻa ka ua. Ka ua wale nō. ʻAʻohe wai kahe. ʻAʻole. Ka ʻano kalo, kēlā kalo maloʻo. ʻO ia. Ka ʻano kalo maloʻo. ʻAʻole kalo loʻi. ʻAʻole kalo loʻi, ʻae. Pehea ka mamao mai kou wahi ma kahakai, pehea ka mamao i ka hele ʻana i uka? Aia nō i uka o kēlā alanui i kēia manawa. ʻAe, a piʻi ʻoe ma kahakai a piʻi ʻoe i uka ma ka, a kū ʻoe i ka alanui, alanui hele loa o mauka, a ʻelima paha mile. Hou aʻe mauka. ʻAe, kū ʻoe i mauka. Kēlā wahi i hiki ai ke ʻike i ka ulu nahele a ka, ʻo ia ka ʻāina ʻo, he aha lā, ʻāina wehi, ʻāina uluwehi. A, ʻo. A, na, ma laila, ʻo ia ka mea e nīnau mau ana au i, i nā haumāna e hele mai a me nā alakaʻi a me nā kumu inā hele lākou i Miloliʻi. A, hoʻohākāka au no ka mea no ko lākou ʻike ʻana i ka, Pehea lā ka ʻike ʻana o kēia kanaka e hōʻikeʻike ai iā kākou i ka ʻano o ke kalo a i ka kuʻi ʻana o ke kalo, no ka mea, i hele mākou i Miloliʻi, ʻaʻohe mākou ʻike i ka mala kalo i laila. He pōhaku wale nō. He pōhaku wale nō, he wahi lawaiʻa, inā, inā walaʻau mai ʻo ia i ka mea lawaiʻa a pili ai i ka, i ka iʻa, a ua maopopo. A, ʻo ia. A, ʻo ia ka mea, a, a, ma Kuʻu mea e hoʻākāka ai iā lākou, a no ka noho ʻana o ka ʻohana ma uka, a ai ma laila ka kalo, a i laila nō kuʻu ʻike ʻana i ka mahiʻai ʻana, i ka waele ʻana i ka nāhelehele, a i ka huki ʻana i ke kalo, a kalo nō, a kupa aku, a kuʻi aku i ka ʻai, pēlā, a ʻae, a a pāpolo loa i No ka mea, ni ʻōlelo mau ana iā lākou, a kuʻu mea i E hoʻohākāka iā ʻoukou pili ana i ka kalo a me ka kuʻi ʻana i ke kalo, a ʻaʻohe au i hele i ka kula nui o mea, o Mānoa paha, Mānoa paha, o ka mea Kapiʻolani College a hea lea paha, na lākou i hoʻāʻoʻaʻo mai iaʻu i ka kuʻi ʻana i ke kalo. Hele ʻoe i ke kula nui o ka hale. ʻAe, ʻae, mai nā kūpuna nō i ka i ka aʻo mai a hōʻike ʻana mai iaʻu i, i, i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia ʻano meaʻai e pili ai i ka ʻāina. He kula nui nō kēlā, ʻeā? No, hui nō, hauʻoli nō au i ke hele i laila, i ka ʻike ʻana i nā, nā haumāna, nā kamaliʻi e hoʻohele mai a hoʻolohe mai. Ua mau nō kau hana ma laila, ʻeā? ʻEhia lā o ka pule kau hele ʻana i Waiʻanae? ʻO kekahi manawa, ʻekolu lā o ka pule, Pōʻalua kekahi manawa, Pōʻahā, Pōʻalima, a kekahi manawa ma Pōʻakahi, Pōʻalua, a me ka Pōʻalima. ʻEā. A e hana nō kekahi manawa i ka lā, i ka lā Pōʻaono, inā hiki au ke hele, a hele, inā ʻaʻole au hiki e hele, hele wale nō i ke kōkua ʻana a me nā poʻe a, a ʻohana i ka hele mai i ka, i ka lā Pōʻaono, he ʻano hana like wale nō lā hana. Hoʻomākaukau. Hoʻomākaukau. A Maikaʻi ʻo Eric Innes, ha, maikaʻi kona mālama i kēlā wahi hana, hana maikaʻi loa ʻo ia. ʻAe. Ke aʻo mai nei ʻo ia, ke aʻo nei ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole anei? Ke piʻi aʻe nei kona mākaukau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke, ke makemake nei ʻo ia, hoʻokahi manawa e hele ʻo ia i ke kula o ke Hawaii mea, ʻo wai ʻo ma lalo o Noelani Loesch. ʻAe, a me ʻO ke keiki mai nei, ke keiki mai nei hele ho, hele ai i Hilo. Oh my goodness. ʻO mea Liana, Liana Honda. A ue poina. Si ko ku poina mau ana au i ka inoa ke manawa. A aloha ʻino kēlā ʻano. A hele nei ʻo ia i hoʻomakamaka ho. Akā naʻe, a ʻaʻole paha e hele kēia manawa. ʻAe, ʻike wau, paʻahana ʻo ia ma kāna hana, eia naʻe he ʻiʻini kona, a ua ʻōlelo mai ʻo ia, ʻo kahi pahuhopu ona, ʻo ia ka hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ʻōlelo nāna iho i hiki ai iā ia ke ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, e, e ʻike ana nō kākou i kēlā kūlana ona. ʻAnakala, ua hiki kākou ka hopena o kēia hola. He wahi manaʻo hope loa kāu e haʻi aku ai i kēia poʻe hoʻolohe mai? He poʻe hoa ʻōlelo Hawaiʻi kēia, pau loa. ʻAʻohe malihini ma kēia lekiō. ʻAʻole. Auē, kuʻu ʻōlelo mua wale nō, hauʻoli au i ka pili ʻana i nei i kēia ahiahi, a nahenahe loa i ka lohe ʻana i i kēia poʻe i ka poʻe paʻa mau i ka leo ka lekiō 14 20. A no nā poʻe e hoʻolohe nei, auē, ʻo au nō kēia ʻo Kaʻanana, aloha nō iā ʻoukou a pau loa. A he aha hou aʻe e ʻōlelo aku ai, me ke aloha wale nō a ʻike hou kēia pule aʻe. ʻAe, wā kūpono. Aloha kākou. Aloha.